Kedamtang 24 arni hedi, neliphan bang nangkethan lo he, bang nangkethan pen ajok ne sitame posted lo, labang along si padunji pu alam abang ke he. Sitame laso alam abang ke ahok ke kali. Bang si tangho pu masi ne ta nening ketang. Oh, masi mane non along ke, koson apo, social media along mane ketang o mati samar, okorjang lason ke karap dopik ama ajoine masi ne ta nening ketang masi posted lo. Amat posted aphi hala arloso abang he. Arloso abang hako nangchelo lo, late ahok alam kali pu jalo he. Amatsi ahok alam kali pulote chedelete pet non, amatsi chedelete pet lo he. Chedelete pet pen anke ne bang lam kar ta chipi ni, amatsi lam kar ta chipi lo. Anke amethang sitame voice recording pen amethang a-page sitame laso lam kar kachipi apor abang hedi, upload lo. Upload pen sitame amethang nangkopi lone, amethang a-page along pen la ne lam kar kachipi apor abang chedelete pet lo. Chedelete pet lo, amatsi hedi non abang ke laso alam abang ke ahok ke kali, ne ta tangho pu alam pen bang si post un-e. Lasi laso alam abang ke la neli page pen na, komat masi screenshot ke-en ma, la kepost atum an abang ke chedelete et non. Chiningri lo mane ahok alam kali ke ne ta tangho pu pen si kepost et mati. Lasi nanglitum aphan sitame diya chehang lo kali pen ahok, mane kali pen alam pen pu sitame ne post et apot. Arni hedi, neliphan bang nangkethan lo he, bang nangkethan pen ajok ne sitame posted lo, labang along si padunji pu alam abang ke he. Sitame laso alam abang ke ahok ke kali. Bang si tangho pu masi ne ta nening ketang. Oh, masi mane non along ke, koson apo, social media along mane ketang o mati samar, okorjang lason ke karap dopik ama ajoine masi ne ta nening ketang masi posted lo. Amat posted aphi hala arloso abang he. Arloso abang hako nangchelo lo, late ahok alam kali pu jalo he. Amatsi ahok alam kali pulote chedelete pet non, amatsi chedelete pet lo he. Chedelete pet pen anke ne bang lam kar ta chipi ni, amatsi lam kar ta chipi lo. Anke amethang sitame voice recording pen amethang a-page sitame laso lam kar kachipi apor abang hedi, upload lo. Upload pen sitame amethang nangkopi lone, amethang a-page along pen la ne lam kar kachipi apor abang chedelete pet lo. Chedelete pet lo, amatsi hedi non abang ke laso alam abang ke ahok ke kali, ne ta tangho pu alam pen bang si post un-e. Lasi laso alam abang ke la neli page pen na, komat masi screenshot ke-en ma, la kepost atum an abang ke chedelete et non. Chiningri lo mane ahok alam kali ke ne ta tangho pu pen si kepost et mati. Lasi nanglitum aphan sitame diya chehang lo kali pen ahok, mane kali pen alam pen pu sitame ne post et apot.